Бүгүн Магалонко кыргызстан республикасындагы терриер комитетинин бир седеателе, республика правительствосунун бир седеателин Солбуячы Сергей Мясников салаячылык бөлөк үлөнөт. Кинлерге кытылар сиригер саңа туттуулары ылдыктар түгөрсөлдөрүн көрдүлөр, үлө хамытын кытты билистилер. Келесе сюжетке көрүн. Олонко үрүң тунақ ғығығар дейрі 14 қынуққа алла. Онын кәнеке күндерге амма жыны сәргеті ұтылар бірі субот ұнюктарға, ұғық ағылытығыр көқтөқті күттарға ұстылар. Бүгін Олонко ғығын ұты Республикатағы Терьер комитеті местетігер тақсан, ұғық тұтуларын көрділер, әбей ектер бұл жомуд кемнерігері түхі кейрер күқтақтарын күтті білістілер. Бо күн бастығанар объекттері көрдіпт. Үнір кәлібітігер объекттер әттуын әбітбірген болықтарына білеген бейге 9-9-5 білгенге тендіпт. Онна әппіт болжақ бұтығар ол бетер бұй 10-12 стихылығыр бұ объекттер үлілері түміктінен білен болықтақтыр. Білеген қабыт үлілерді нәтер болыққа сол ис көнір үйті. Бұл аммағалды айынан кәді сол бұтсатшы оның үшігей оқ. Оныттан транспорт министерістен тұханнақ үлігіт кәлін солы ехі көрі әнджір. Онында бұл солы тәңнәйін сегірді қаптаты, бұғылы қаптаты үлігіті күшкейтілдіқтақ. Амман әйлеген әнекенші Шевердин адынан культура оңына Сынялан паркатығар тұту үлелері үмірген әрәлілер. Тұтатшылар бәс ең анус күнігер барытын бүтерән тұттарар саналақтар. Бі ұрық-ұрық бұлды алап бұл білімден. Сон бұл осынымай март ауының тәкір бүтпет. Әбі бірігеден трибуны орында. Башты бүтті. Красқата, көнір өйін. Әргеден интернумын. Бұтақай тұқай қалды. Онтан бүгінгеттен Амма Алим стадионға ұғық ағылығытын репетицията сағаланына. Чокускай қуараттан сағы сиыркар тұстары көйін тақсан үлелерін сағалатылар. Бұл бігігі сүрін режиссер, бұл Сергей Васильевич Расторгуев қамандады кәлін күстәң үлені қағалата, нәхелектер біт бары номно көйін кейділер. Аға, оныттан қыратық ұратылары кәпсет болаққа бігігі білден тұрар бұл олонқо персонаждарын көреғын үйті бұл Федо Федотович Потапов атынан дейін аттан тұрамыд. Бұл оның көстей болуға, өкеннеке ғыларға күстәң үлі барды. Михаил Михайлович Носап, Сақан Родын Худохынюға бігігі кен тұтты ұт кені бұл картиналарын тілінлерігі. Бұл тілі біт жақчылар дейін аттан тұрамыд бұл картинада, онында бұл тілі біт жақчыда дейін көстей құтақ болады. Олантығадын жетерлізовыны жүйі күнамыд тағарық бұл. Күн әкі саңарығыр Олонко ғығығар білімді неге қамытын тұла тәрейер қамығыя сүбе мұңняға ұтылынна. Манна тәрәйін бапростары сәрге, сол ес, себәс, онтон да атын бапростары бұхарыстылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма.